Hello friends, ang Shillong Tiri Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhak nongno haino hai lamsogo friends. Nongno ang tini house bai ending kom no bwkhak thanai. Tini wngkha 5 tarik. Miyani salo to ani target ni bising nangkha 0 house bai 08 goti rimani. Ang nongno FR ni samani. Mo video khaijakya miyani salo 0 house kaisa rwo tai 08 kaisa rwo. Hwnkhe miyani salo 09 nugwi mankha FR o. Goti kokmani 0 house kokha friends. Jara ani video to ang miya khailiya, video o ang rijaya ma. Mungkha ani channel ni bisingo ang o community post o ang dajak 0 house 08 khai norok nugwi mankha na. O community post khaijak. 0 house bai tei kaisa 08 goti rijak FR o. Norok nugwi mankha na community post o. Norok nai naidi. 0 house bai 08 goti rijak. Miya emne 2ta 2:30 digi rogo ang upload khai rikha omo community post o rijak. Miyani salo 0 house bai 08 rimani FR o 09 phaio friends, FR o. Hwnkhe miyani salo to nangjakno. Hwnkhe video to ang khailiya mo community post o simi daso just community post o. Hwnkhe friends, tini ni salo khai ang nongno kom no danai house bai ending line. Phiya ta kaisa sao ang. Tini wngkha 5 tarik, November mas 2024 ni salni. Friends, 1 bai 6 hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o guarantee phainai bo. Bo 100 to 100% no ang guarantee rwo. Tini salo 1 house ya hwnkhe 1 ending, 6 house ya khe 6 ending. Abo hai khe khela tini FR o kok ya hwnkhe SR o. Mo nongno just ang nongno tini ang saklai rikha. Norok naiphano naidi tini salo. 1 ya khe 6 house ya khe ending. FR o phaiya hwnkhe SR o phainai. Duno round ma thangnai FR bai SR. 1 bai 6 house ending. Hwnkhe abo norokno ang just sama se norok mo thwngwi maya tamo le first o phaiya hwnkhe second round no thangpainai mo 1 bai 6. Hwnkhe first o phaikha hwnkhe ba second phaiya wng thanai. Hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o thanai. Hwnkhe FR o phaikha hwnkhe SR o tai phailiya 1 bai 6. 1 bai 6 tini ni salo 5 tarik 11 mas 2024 ni salo 1 ya khe 6 house ya khe ending o narwknai borok FR o narwkliya hwnkhe SR o thangpai sinai. Friends, aswk jotoi khe ang tini nongno ang channel ni bwkhak sao. Haiphano norok mo kwbang wngjagwi mano, abo bagwino ang nongno abo hai rok ang aswk sana muchungya. Direct ang direct no house khe house simi ang rinani bwkhak thanai, haiya khe ending khe ending line. 1 bai 6 khe tini salo khela tongnai, house ya khe ending, FR o phaiya hwnkhe SR o phaiya. Hwnkhe ang abono aswk kwbang no muchungya, tamo hwnle norok bo thwngwi maya wngo, FR bai SR bai hwnkhe abo totally loss hai wng thango. Abo bagwino ang abo hai rok sana muchungya. 1 bai 6 house ya khai ending FR bai SR o game play ma khainai mo. 1 bai ya khe, 1 ya khe 6. Abo wngna ang aswk kwbang sana muchungya. Hwnkhe nono ang tobo sai rikha. Norok jara chajagwi tongkhe ba game play khainai mano. FR o nangya rok hwnkhe to SR rogo rang usul khaina nango. Aboni bagwi, abo bagwino ang nono tini salo 1 ya khe 6, FR, SR, jara chajak tongnai rok house ya khe ending line o tongnai friend song no. 100 to 100% ni ang guarantee rwo friend song, ani channel bukhuk twi. No chajak tongkhe no game play khainai mano. Mo o FR o baksa thwngwi, FR o nangya wngwi SR o jara game play khainani muchungnai rokni bagwi baksa tongo tei, FR o phaiya hwnkhe SR o phwnangwi rw mano, abo hai rok khaiwi baksa uansugwi tongnai bo tongo baksa. Ang khe bongni bagwi no ang mo khela sakno sao. Hwnkhe FR o phaikhe to SR o phaiya wngnai friend song, omohai FR o phaiya khe SR o thangnai, hwnkhe FR bai SR mo. Friend song abono aswk kwbang khe jotono thwngwi maya, totally loss wng thango, abono ang abo hai rok sana muchungya. Hwnkhe tobo ano chaya tongkhe nakarjadi. Hwnkhe game wngkha not sure no, eno game to kunu sure kwrwi. Haiphano mane target o tongo hwnwi ang nono sama se. Tini salo nai naidi. Tini salo nai naidi, 1 ya khe 6, house ya khe ending line o FR o phaiya hwnkhe SR o play khainai bo duno round. FR o phaiya khe SR o play wng thanai, hwnkhe FR o phaikha khe SR o phaiya wng thanai, abo hai ta. Hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o thang painai no game. 1 ya khe 6, house ending. Abono friend song tabuk nokno ang tini target kaisa house ya khe ending, house bai ending bo rinai, haiphano kaisa bo riya. Tini salo target tongo friend song. 7 house aswk dini khulokya, tini salo game play wngnani chance kwbang. Play khainani kwbang tini 7 house. Tamoni 7 house, 1 month wng thangkha, 7 house game khulokya. Tei tini salo game khuloknani chance kwbang. 7 house, only house kaisa mono rio. Tei kaisa tongo house, abo bo phainani chance kwbang tini salo. 9 house. Bini ulo only duita house, kaisa ending rinai ang friend song. Omo 9 house bo 100 to 100 no target tongo friend song. 9 house tini salo game play khainani chance kwbang. Bini ulo ang tini ang duita house rinai. Oro bisingo manjaknai tongo 7 bai 9 house. Only mo FR ni bagwi friend song. Only. Friend song norok buji mankha na 7 house bai 9 house. Teisa kaham khe swini ang. 7, 9. Mo house line friend song only FR round thangnaini. Mo only FR house 7 by 9. No game play khaidi friend song. Ani video no chajak tongkha khe tai comment bo khaina ta pokdi friend song. Tai video no kwtal nuk tongkha khe subscribe khaidi friend song. Aswkno hwnkhe tei kaisa ang ending line sanai. Ending line hwnkhe 4 ending line. Hwnkhe tei kaisa 8 ending line. Friend song. 4 ending, 8 ending, mo ba FR ni bagwi. Hwnkhe jara duita ending naimaya rokni bagwi ang sanai teisa. Single rinai abo khai. Four ending simi ang rio, hit pela khaina bagwi. Tini salo hwnkhe eight hwnkhe normal o pela khaidi kwrwngsa, normal, just normal. Hwnkhe four ending khe to hit o rimano. Hwnkhe house hwnkhe seven ba nine, hwnkhe aswkno risinai tini kwrwngsa. Mo FR round ni bagwi se sao. Kunu second se kunu ya. 1/6 hwnkhe to abo FR o phaiya hwnkhe to SR o wngnai abo khe to ang tini salo sao. House ending line ma friends o. House ending line. Friends o FR ni bagwi khe nokno ang only duita house, duita ending. Seven by nine house friends o. Ending line khe four by eight. Hwnkhe eight no normal pela khaidi, normal o. Hwnkhe four ending no hwnkhe hit o pela khaidi friends o. Hwnkhe house hwnkhe seven ba nine, tini seven khulukna chance tongo, nine bo thana chance tongo, hwnkhe aboni bagwi duita ang rikha. Friends o norok chajak tongkha norok ano like, subscribe, comment khaina ta pokdi. Friends o hwnkhe seven ba nine ni bisingo bo joto hai target tongo ang nokno kaisa phunuknai. Seven by nine ni bisingo joto ni house target hwnkhe nine house chance kwbang tini salo. Jara only single house rok baksa nana muchungjago. Single house ang nokno rikha. Jara single house thwngnai rokni bagwi hwnkhe nine house simi game pela khaidi, nine house. Jara duita house thwngna muchungnai rok hwnkhe seven by nine no duita pela khaidi. Hwnkhe single house thwngnai rokni bagwi khe nine house. Hwnkhe jara duita house nana rokni bagwi khe seven by nine. Hwnkhe ending bo haino sanai ang. Jara ending single thwngna muchungnai rokni bagwi khe mo thwngdi eight ending. Eight ending single jara thwngna muchungnai rokni. Hwnkhe duita ending thwngnai rokni khe four no kaisa pela khaidi. Four by eight. Friends o norok buji mankha na. Norok chajak tongkha no support khai tongdi, like tei comment, subscribe khaina ta pokdi friends o, video no nugwi tongkha kwtal khai. Friends o tini joto aswkno hambai jotono.